Iya tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita. Merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi pagi tadi asai aku sekali aku natai ke cherita ba channel tu. Nyadi ngalih meh kelemai tu pia mega aku nguji merindang kita baru ngena cherita Jabong ba tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh. Cherita Jabong deleka ka aku naka bala anembiak iya ke bujang-bujang iya ke nurun ngayap ngagai rumah sida Gerina suba. Nyau udah mulai kediri magang sida tu. Mulai kediri ngagai rumah sida iya empu. Kenu ko maya ke datai ba rumah Lichong. Bisi sida dia becherita ke ngagai Jabong ngagai semua bala sida pasal pengenyau anak aki kitai Payang suba. Nadai pechaya sida nya laban kebuah enda pechaya. Nadai siku orang temu berani ngachau Payang nya deh. Laban payang tu sebuti ke enda ngering jabung. Kenu ko sebedau jabung bisi suba iya nya meh tampak rita jelai nama menua sida iya nya. Ari nya nadai orang ke berani ngachau anak iya pia deka runding sida. Enda sida iya nemu munsuh ke ngembuan ati ke tajam. Enda iya ngira sapa apai orang nya. Asal anak orang nya ulih tangkap. Meh enti nasib jai dibunuh orang anak kitai. Tang laban nasib nya engka ke manah kini anak iya ditaban ke orang. Tu benasib ari gamal iya laban Gamal anak payang tu sigi amat chukup bajik iya ke nama lanjut nya. Nama iya lanjut nya ukai iya lanjut. Iya tu bajik enda lanjut pendiau enda rebil-rebil deh manah ranjing tubuh iya. Kenu ko cherita kita bula enda neritik riul enti meda ini kitai lanjut tu suba. Nya kebuah munsuh ka ngayau enda nyadi peda kita. Iya tepeda ke lanjut lalu naban ke nya engka nya sida iya. Nyadi sida tu tadi bela ngenatai kediri ngagai rumah kachung kin magang. Ka nemu berita ke amat. Nyadi datai din ditanya sida endang amat payang kenu ko cherita seduai iya Simbah. Enggau sabak-sabak madah ke sida iya anak iya nyau taban kurang. Sayau meh aku tu nyau tuai enda dapat nyingkang kaki tu pedih amat. Pia deh ko Payang. Enti aku agi regas baka suba enda anak aku nya taban kurang. Ambih tebatuk-batuk iya. Munsuh nya aku pepat iya. Amat empa aku ati iya. Pia deh ko Payang nyabak. Kenu ko cherita. Nyabak ke anak iya ke taban ku aruh iya kering neni pedi enti anak di taban ku nyabak beteritik mai mata dik au nama agi enti baka payah nyudah enda dapat tang jaku iya agi kering. Nyadi jaku iya ke enggai bemenantu ke jabung ditemu sida serumah nya magang kenu ko. Udah ditemu sida serumah. Semina Jabong menda nemu. Nya. Empai datai ba Jabong. Cherita ke baka nya. Nyadi udah sida iya nemu dia meh sida tu lalu nguji bebaik-baik. Ngiga sapa nanya sapa sida iya ke berani nitihka munsuh. Nyadi, kenu ko orang ke nerumpa-rumpa suba nadai siku nyebut enda berani. Ka magang. Kenu ko cherita, tang meh nangi ga sida iya. Laban kitai nitih ke orang, tentu munsuh. Bisi ngipa kitai. Nya utai deka nangi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita kepuas sida berunding baka nya, sida lalu nanya ke penemu ngagai Jabong iya ke bisi enggau sida kia tadi. Kenu ko maya nya Jabong sigi nadai belampung ati bejako. Kenu ko cherita sigi ka nulung ngiga anak tudah payang nya tadi. Tang iya enda gerinti anak nya ulih bai pulai. Pia deh ko iya. Tang kami sigi nulung ngiga. Nyadi ninga jako Jabong ke munyi nya, iya Jabong tu siko ari orang ke kering ba menua nya. Enti munyi ko mimpi Payang nya empu suba deh. Jabung nya aja orang ulih ngalahka pengering iya sida semenua dia. Pia deh ko. Nyadi iya ti ingat ke utai ke mui nya ka iya ngenataika jako ke enda menuku munyi utai ke nyelai meh deh dinga enda nyamai ati iya. Kebuah enda nyamai ati iya endang sigi Enda narit jako. Pama ake kitai payang suba enggai bemenantu ke Jabong. Ya. Laban Jabong ukai ipak anak iya. Udah meda umur Jabong nyau udah tuai suba deh endur simbah nya ke beranak ke lanjut. Reti nya jauh amat takas lanjut nya enggau Jabong. Ka iya nyebut nya tadi. Iya sigi berunding berasai ga enti tak jabung nya ke bulih iya. Iya deh ko runding payang deh. Nya kebuah enda berani nyebut nya. Nyadi kenu ko cherita bala sida iya ke nembiak nya enti nya tak bulih nadai ngachau. Iya deh ko nya jabung aja utai ke enggai iya. Akai dai. Enda iya ingat orang bukai nya kada bisi tulih ke anak iya nya. Nya orang ke biak agi ari jabung bala bakih jabung iya engka amat meh nya rebak tak biak pia ke orang ke sebakih-sebakih enggau iya baka nya. Nya ku nya tang kada sida nya tambi ke nya deh. Nyadi kenu ku cherita nyau nadai runding bukai laban jabung tu tadi sigi ditemu tuai. Malu mat iya nyebut jaku mung nya sapa bulih jadi nya mengempu anak aku. Enggai iya. Ukai malu nya enggai takut ke jabung nya bulih laban kira jabung nya ga orang ke tau agi dikarap dia. Orang bukai lapa deh kering baka nya meh tulang tang meh nadai baka jabung kenu ko. Nyadi iya laban ke enggai mayuh jaku. Sapa pegila meh kita nurun pia deh ko. Bala ke bukai beperansang dia, orang ke rumah orang ke tuai bukai meh kasih ke aya kita payang enggau ibu kita simbah. Anak iya nya ditaban ke orang, angka iya enda dibunuh orang. Giga kita meh, kita ke rumpas agi. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita payang enda enggau nyadi. Orang ke endang agi rumpas agi ba rumah sida Kachung nya sekumpang enggau langkau rumpas nya. Tang bala nembiak iya ke bakih enggau Jabong suba sigi rumpas magang nyebut ka enggau magang nyadi. Sida iya madah pegila nurun ngambika jampat gi anak aya kita jabu uhh payang nya temu pia ne ko. Nyadi sida ke ka nurun nya tadi endang begulai magang enggau orang rumah Lichong. Kenu ko laban nya bela datai kia magang. Nyadi. Orang rumah Geraman pan nya nemu angka nya bisi dipadah. Orang bujang enggau orang ke regas agi ari rumah Geraman pan bisi. Enggau sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi malam nya Payang tak bendar meh berunding bekeni ko nyeliah kediri ari Jabong laban da peda iya udah mayuh ga bala sida tu rumah Gerina orang Bujang dia enggau au rumah sida iya empu nya enggau rumah Lichong ukai semina orang Bujang aja orang ketuai. Iya ke enggau. Kenu ko bisi iya ke agi dapat nya enggau magang. Nyadi tinduk sida ba rumah Kachung nya malam nya laban pegila ka nurun. Nyu nadai runding bukai tudah payang malam nya. Dia mia tadi lalu madah ngagai Jabong. Nyadi unggal pia deh ku iya dunggal ke iya. Ukai rebak iya jabung tu enti kita ingat. Tang engka iya jaku pedih ati. Kenu ko ukai aku enda nyagi dek enggau. Laban agi sayau ke dek unggal. Jabung empu nyau tekenyit laban dunggal ke payang-payang tu jauh amat tuai ari iya. Nyau ngunggal ke iya deh. Bini payang Simah kenu ko tekenyit meh meda laki iya tak ngunggal ke Jabung. Nyadi ukai aku nagang dek enggau sida iya begiga ke anak aku nya laban mimpi aku ngagai dek enda entu manah malam tadi. Nyadi enda ibuh enggau mende unggal. Pia dek ko Payang nadai ngawa mayuh sida nya. Pia dek ko bala ko Payang bejako enggau Jabong. Nyadi iya ke bejako munyi tu ukai tak ba Jabong aja. Minta dinga semua bala ke ka nurun ngiga anak iya nya tadi. Nyadi dikira iya agi tinggal Jabong kediri siko aja. Enda patut sida nya lembau. Pia dek ko iya. Nyadi au nadai ko enggau meh. Anti dek enda ngasuh aku enggau nadai ngawa pia dek ko Jabong ukai enda ngasuh unggal unggai ke dek enda nyamai ati laban aku chukup sayau ke dek aku dek meda aku tu nyau udah tuai ti sema dek keru semengat tak tinggal ba menua munsuh. Sapa orang agi ngering ke menua kitai. Pia deh ko Payang bejako enggau Jabong pintar pu amat ga munyi ku dek nya unggal. Au kapa enda nyadi enda ga aku enggau enti baka nya ngelak ke sida iya pia deh ko Jabong nyadi pia mega bala kita iya ke nitih ke munsuh. Bejimat kita. Nemu maku bala kita bisi orang ketuai bisi orang ke nembiak enggau arap kita ketuai nya nemu nyaga sida ke nembiak sida iya angka empai tulih ke runding kena ngakal kereja ke pedih kereja ke tusah. Pia deh ku Jabong nyadi kita bejimat aja. Munsuh enti udah naban ke mensia kitai enda iya jenuh. Tentu sida beripa. Pia deh ko Jabong bejako enggau bala sida dia tadi. Jabong peda nemu nya utai sebut ngapa nya. Amat beripa enda kini orang tang selalu enda sigi pia ti udah naban laban ngira enti utai nya ditaban mesti orang ka ngempu tubuh ka nitih. Baka nya ko lebih agi enti nya bisi laki tang meh lanyut dara suba. Empai bisi laki. Kenu ko. Nya nama deh Jabong lalu madah diri tinggal enda enggau sida iya. Nama deh. Nyadi nyau beperening bala orang ketuai bukai bala nembiak ke endang sigi bebakih enggau Jabong ari rumah Lichong ari rumah. Sida Kachung enggau ari rumah Gerina. Kenu ko cherita, nyau beperening magang-magang sida iya nya. Meda Jabong tak enda enggau, nguma enda enggai enda jai mimpi ga payang ngagai Jabong pia deh ko nya. Nyadi kitai enda nemu utai nya amat ke bula payang tu jai mimpi. Enda kitai nemu. Tang nya mutai disebut iya lebuh maya sida ka nurun. Nyadi nyu ke bengit aja. Nyu ke chengih pendiau mua sida ke ka mansang ngambi anak. Payang iya ke ditaban ke munsuh. Kenu ko, angka bisi ati lembau nya. Tang nyu meda sida nyu chengih mua baka ke bisi ati lembau bisi ati enggai. Kenu ko cherita dia mepayang lalu bejaku. Nyadi beketo keto Igat ngagai bala kita iya ke empai bisi bini ku aku tu. Nyadi anti kita nya. Tambik ka anak aku. Sapa kita terampas kia ari jari munsuh, nya meh jadi enggau anak aku. Pia deh ko Payang bejako enggau sida nya dia tadi. Nyadi kenu ko cherita, ninga jako Payang ke munyi nya, sida lalu teperansang magang-magang. Nadai kechengih ngira diri takut. Kenu ko, baik ulih baik enda semua sida nya Bela ka nguji magang. Tu sida ke bujang nyadi payang pan enda nyebut nya ngagai bala orang ke bisi bini. Semina netuju iya ngagai orang ke bujang aja jaku iya nya. Kenu ko ka iya tuai enti empai bisi bini pia deh ku iya tai iya nemu orang ke enggau dia nadai nyengala orang ke tuai iya ke dipeda ke regas agi. Sigi orang nya kira iya bulih. Nyadi pia mega bala orang ke bujang dia ngelama tu ati sida iya endang sigi amat bisi ka nundi anak tudah payang nya laban nya chukup bajik. Tang sida takut meda payang tu tak rengkal. Iya enda jaku ngapa enti orang nya enda telangkah ke iya tauka enda bulih pala Ngemayuh ngeya tu jaku iya suba tu enda tau nundi anak iya. Ha baka nya ko. Nyadi sida iya ke dia ka jabung nya aja orang ke bulih pala mayuh baka ngepayang nya. Tang meh sekali tu ka nurun enda dasuh iya enggau enda nemu nya iya amat jai mimpi tauka enda tang laban iya udah bisi jaku dulu suba. Angka nya iya nagang Jabung ngasuh enda ngasuh jabung nya enggau enda kitai nemu. Tang dipadah ke iya, iya jai mimpi. Nya ninga baka nya kenu ko sida ke bukai lalu nurun magang-magang hari siti. Nadai meh tudah jabung sida iya nurun ngayau ngiga anak payang nyadi jabung mulai kediri ngagai rumah sida iya. Kenu ko nyadi datai din dia meh. Indai Jabong kenu ko cherita meda Jabong tak enda enggau orang dia meh iya lalu nanya ndai lapa deh dangat enda enggau orang pia deh ko indai Jabong eh indai enggai nyadi enggau payang empu. Bisi mimpi enda manah enda lantang ngagai aku. Nyadi. Enggai nyadi ga aku enggau. Laban munyi ku iya, siko pen anti tingkil sayau meh pau nya jai mimpi anang mindah. Amat utai ku iya nya. Nyadi enda ga aku enggau bai mayuh sida nya. Pia deh ko Jabong bejako enggau indai iya. Nyadi kenu ko cherita laban apai Jabong bisi enggau ah. Nya. Peda kita, apai Jabung tu bisi enggau. Enda kitai nemu nama apai Jabung ulih enggau, Payang empu enda ulih enggau. Nama engka bisi sakit patung Payang tu. Nyadi apai Jabung tu kurang lebih nya. Au biak gi meh ari Payang kini uhh nya kebuah iya ulih enggau. Engka nya baka nya kini enggai kitai bula. Kenu ko laban nadai ga madah ke umur sida tu ditu. Kenu ku cherita nyadi orang bukai ba rumah sida Lichong iya ke ulih enggau enggau magang bala sida banga sida sida sadan sida berendam kenu ko. Nama kira sida jamba gayau enggau anduk endang sigi enggau. Nya ga orang bujang angka bisi nasib terampas ke nya ari jari munsuh sida nya mengempu nya dini neka deh deperansang payang ngena jaku munyi nya orang nadai belampung ati kenu ko nyau betegigang bala orang ke bujang tadi nurun nyadi leka kitai dulu sida tu ke nurun Begiga ke orang ke naban ke anak payang nya tadi. Enda nemu kini ke tunga menua nya. Tak nurun aja. Diatu kitai nyau ngenang orang ke naban ke anak aki kitai payang tu suba. Kenu ko cherita ba rantau jalai sida tu ke nurun ngayau suba iya tu orang ke rumah mentuk au sida Sulam Ruguk Ragai nurun ngayau begulai enggau orang rumah Entasang. Nyadi ba rumah Entasang tu siko ari orang ke dikarap sida iya nyadi iya tu endang sigi ukai orang sengapa iya ke nama Gura nya. Nya orang ke naban ke anak Payang nya tadi. Kenu ko. Nyadi sebelah rantau jalai. Puas amat Gura tu nyaga laban lanyut ke ditaban ke iya endang semampai rauh-rauh belama. Tang meh laban ke depampul Payang eh depampul Gura mulut nya tadi enggai ninga nya rauh-rauh. Segul ke utai enda nemu nama utai segul daun macham utai segul ke kia lalu tanchang enggau lema nyadi jari siko nya pia mega tanchang iya lalu desan semina ulih engkuda ke nya aja tang nyau ke puas puas kenu ko cherita nadai mih ulih engkuda ke nya belama. Nyadi maya ke sida ke pulai sebelah rantau jalai enda gura tu merinsa iya kenu ko. Endang sigi diberi iya makai nama utai ke nempa sida iya. Tang meh sagi agi perut lanjut nya ulih tat iya enggai makai utai ke diberi gura. Kenu ko laban iya endang sigi semampai ka ngelingkang. Tang kati ku enggau udah nadai jalai tat ka aja ngelingkang nyau medih kediri. Nyadi iya angka tak besampi dalam ati aja. Minta Petara aki Petara ini iya meda iya ngambi iya pulai ari ke ditaban ke munsuh beketo. Pia ne ko nya. Enda iya nemu tuju munsuh nya ke naban ke iya ka bulun ke iya ka, ka nama kini enggau iya ka ke bini enda nemu laban Gura nadai nyebut jaku nama-nama sekumang iya ke naban ke lanjut nya tadi. Nadai disebut. Tuju tudah Gura nya tadi. Iya majak belanda ngemai nya pulai laban siko nya tak ngelingkang baka nya belama-lama nadai ulih enggau berandau. Anang ka berandau netanchang mulut nya segul ke utai namu nya daun. Semina maya makai aja iya muka nya. Tang nyau ke puas kenu ko empa penyauh menua nya nyau lemi tulang tudah lanjut nya baru iya muka tanchang ba mulut nya. Nya. Nadai endur ngelingkang agi. Nyadi tinduk malam maya ke ba rantau jalai kenu ko sigi enda jauh ari iya tanchang iya enggau iya. Nya. Lanjut nya tinduk. Enggai ke siko nya rari. Tang degaga ke endur manah. Pia mega bala sida ke bukai enggau nyaga iya. Dia kitai meda Gura tu ukai orang sengapa. Orang ke enggau ngayau suba bala ke ari tuai rumah mentuk. Sigi tuju sida iya ka ngayau tang Gura tepeda ke lanjut gama orang indu ke ngemajik nya. Ditangkap iya lanjut lalu ditaban ke iya sida enda nyadi ngayau. Peda kita. Enti tu orang sengapa kapa orang nitih ke penemu iya. Biar orang bukai agi pantap. Tang iya madah ngemai orang nya pulai, orang pulai magang. Tuai rumah Entasang pan enda ulih bejako. Ninga Gura ngemai pulai udah iya naban ke lanjut nya. Nyadi nama deh nyu lama kelama meh sida iya mulai kediri lalu datai da menua sida din. Datai sida da rumah kenu ko dia meh orang ke ba rumah tang meda lain nal utai ke ulih sida ngayau tak ukai pala tak mensia siko agi idup. Nyadi maya nya kenu ko lanyut endang sigi dikurung ba sida gura ba bilik sida gura dia bisi endur siti. Enda diperinsa enda digaga ke sangkal semua. Kenu ko cherita nyadi Maya nya, laban Gura tu enggai nyimpan iya sengapa, iya lalu ngaga siti rumah ke tinggi endur iya. Kenu ko iya, enti orang sengapa enda ulih niki ngagai endur rumah ke digaga Gura tu. Iya ukai ukai gaga betangga iya. Degaga iya manah rumah datas dia tinggi nya. Datas din. Nyadi ba rumah nya kenu ko cherita semina iya aja ulih niki kia. Ya. Ngagai rumah nya. Enda nemu bekeni ko chara iya niki laban nya engka nya tergaga ke baka tiang siti deh. Nyadi enti iya tangga lanjut ulih nurun ari nya ngelari kediri ari nya. Nya ukai tangga nya. Tegaga baka tiang. Mal kitai enda nemu orang kelia tu pandai ngaga utai ke baka nya. Nyadi gaga ke endur siti din. Din endur lengkah lanjut kenu ko. Nyadi udah nya gaga ke endur baka nya iya nadai ibuh nyaga nya agi. Laban lanjut sigi enda ulih nurun ari nya. Nya. Nadai berani. Meh orang laki enti sengapa enda ulih niki kia. Tang gura tu laban ke ukai orang sengapa endang orang ketegal kering iya ulih niki kin nyamai iya niki kin kenu ko. Nyadi orang bukai sida serumah nya bukai nadai ulih datai kin. Nya kebuah maya ke nganyung pemakai meri ai ngemai ai kena. Siko nya mandi datas din kenu ko ka semina gura aja. Nyadi gura tu bisi madah ngagai lanjut iya ukai ka bulun. Iya ka ngambi lanjut nya ke bini iya. Kenu ko cherita nya, nya tuju gura naban ke tadi. Nyadi gura tu kering kenu ko. Tang pengering jabung angka iya enda. Talah ke jabung laban jabung tu ari mimpi tang pengering gura tu kitai enda nemu ari nama laban nadai disebut orang. Jabung tu suba ari mimpi anti nama iya jabung iya ka berita benama kering ulih kira tau nyadi ke raja kayau orang meh nya. Pia deh ko. Aa nya kebuah jabung tu kering. Kenu ku cherita, tang gura tu kering ku enda nemu nama utai ke ngemai kering nadai dipadah ditu. Iya ulih naban ke lanjut. Nyo nama deh nyo lama kelama lanjut diau din puas melanjut nya ngiga jalai ka ngerari kediri lebuh maya iya ke udah disimpan gura ba uka nama meligai nama iya baka nya. Nyadi enti iya meligai iya meruan jalai manah ke digaga kin. Ulih endur lanjut nya nurun. Tu ukai tu. Nadai lanjut enda ulih nurun. Orang laki bukai enda meh ulih kia. Tak gura nya meh sida serumah ke ulih kin. Kenu ko nyadi sida tu tadi nadai bejaga agi. Laban temu sida iya lanjut enda ulih nurun. Nyadi lanjut ka terjun ari endur nya utai nya tinggi takut ga iya pama merening utai ke baruh neh indu nya. Enti iya baka ka munuh diri ulih meh iya terjun kin. Tang iya nama guna iya munuh diri ga. Nya meh agi ga tak jadi enggau gura terus enti ka munuh diri. Pia ku kita au. Nyadi kenu ku cherita iya tak nganti din. Nganti sampi iya ke disaut antu nganti sampi ke disaut petara aki petara ini meh nya. Iya endang semampai besampi belama. Kenu ko cherita minta petara aki petara ini antu jelu enti ninga ke sampi iya datai nulung iya ngemai iya pulai ngagai menua sida iya. Nya utai ke dipinta iya. Sebana iya pi selalu meh disebut iya enti apai ku agi rumpas agi regas enda kita tetaban ka aku tu. Isi ambih nya disebut iya ba sampi iya. Kenu ko tang utai nya disebut udah nadai guna apai nya ukai ketegal iya tuai. Ketegal Tuai-tuai orang ke sigi kering deh ulih meh patung iya apai nya kenu ko. Dik meda jabung nya biak agi ari apai iya agi tegal agi rumpas. Kati ko unyu deh apai jabung agi ulih enggau nya. Nyadi nadai gaya meh tudah lanjut ke diau datas din au nyamai agi sebut kitai meligai ngambi kena entu pedih ne tang tu ukai meligai tu iya meh nya tang sebut kitai meligai aja au iya ke diau datas din de kurung tudah gura takut ke lari uhh nyadi nyu nadai penyadi tudah lanjut makin lama makin kurus ga iya. Pama utai seminggu dek udah diau bekenya dek enda entu ka makai nyawa dek udah nampak na udah dipeda amat berinsul tubuh dek ni ba rantau jalai nya tadi iya nadai entu ka makai semadi bendar lah tat baru iya makai nya kenu ko nyadi buk tudah pan nyau tusut diau din ukai main main diau datas din tang enda anga chelap datas din ribut kuat ribut datas din. Kenu ko nyadi kira nyau bisi seminggu pengudah gura ngaga ke endur atas din. Nyadi iya udah naban kitu tadi lama nya. Nyadi nyu kira bisi seminggu Gura udah ngaga ke endur datas din kenu ko cherita dia ma sida tu tadi ke diau debaruh dia nadai bisi bejaga semua. Nadai bisi ibuh ka lanjut agi laban kira nadai nemu rari ari nya. Nyadi pengidup gura endang baka ke ngelama tu awak ke diau diri nyadi danyung ke pemakai danyung ke ai bisi maya iya nyau nadai ngeransi agi ila aaa dia meh maya aku ke jadi nguya. Diatu enggai ngachau awak ke runding iya. Nyamai dulu. Awak ke pikir iya nadai charut kapa enda din pia deh ko runding gura. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke nyau udah ngaga rumah ke lanjut datas din gura ngaga nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke baum. Mansang begiga ke orang ke naban ke lanjut nya. Kenu ko cherita, sida iya ke begiga ke orang ke naban ke lanjut nya. Nyadi sida tu suba tak limpang salah jalai nyau enda tetuju ke menua orang ke naban nya. Tang sida iya nyau nuju ngagai menua orang bukai. Kenu ko cherita nya, salah rumah tuju sida, salah menua. Tang amat menua munsuh sida tu ngambi udah nyadi tu munsuh lama sida suba. Ingat kita, tuai rumah Geraman suba tunga kia ke jalai sida ngiga lanjut kenu ko nyadi sida iya datai. Nyau semak enggau rumah munsuh endang baka ke ngelama tu betul tuju sida iya sida pemalam ngaga langkau pemansuh nganti maya ke chukup endur sida iya ka nengkilun ke dini endur orang nyimpan lanjut. Pia ku sida iya enggau sapa orang ke naban ke nya dini endur orang engkah nya. Sida enggai nyerang laban tumbuh diserang agi enda temu. Enti lanjut nyudah temu baru sida ka nyerang. Aa bekenya ko. Laban kedua iya naban ke lanjut, kedua iya nyerang. Bekenya ko. Aum sida tu tadi. Nya. Nyadi kati ku ka betemu enti kitai salah endur, salah tuju. Nya ukai orang ke rumah orang ke naban ke lanjut. Orang ke naban ke lanjut tu orang rumah entasang siti ai. Nyadi tuju sida tu ngagai rumah geraman tang rumah geraman nya suba ukai rumah rumah geraman ke dalih sida bisi rumah bukai tang nya menua ke sama enggau rumah geraman. Aa nya utai ke tuju sida iya. Nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun kelapan. Leka aku ditu, tusun kesemilan dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe, minta kita subscribe, like and share ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Lina Channel ngambika sama bela bekunsika cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel aku tu sekali tu. Nyadi nya aja, terima kasih, Tuhan merekat kitai semua.